Hola, soy Raquel. Hoy en Veganamente vamos a preparar unos riquísimos ñoquis. Para hacerlos tan solo vamos a necesitar harina de fuerza, sal y patatas, que sean unas patatas viejas o patata roja. Quiero decir que no sean unas patatas jóvenes porque tienen mucha agua y entonces luego si no van a necesitar muchísima más cantidad de harina. Así que la patata roja la he probado y queda muy bien, y si no, alguna otra patata del tipo que tengáis pero que sea vieja, que no tenga mucha agua. Ponemos a cocer las patatas en agua enteras con piel y las dejaremos unos 15 o 20 minutos hasta que el tenedor entre bien. Ya han pasado 15 minutos y veis, ya entra el tenedor bien, no están demasiado blandas, pero el tenedor ya entra bien, entonces ya las quitaremos porque no queremos que cuezan demasiado porque si no absorberían demasiada agua y eso no es lo que queremos, así que las retiro del fuego y seguimos. Las enfriamos un poco y las pelamos. Ya tenemos todas las patatas peladas, así que ahora se trata de chafarlas. Si tenéis un chafador de patata o lo que sea, yo voy a usar este pasapurés, que lo tengo de toda la vida, porque se trata de que la patata quede bien triturada, que no queden grumos. Entonces utilizad el método que tengáis por casa y vamos a ello. Ya tenemos toda la patata bien triturada, ahora vamos a por el siguiente paso. Ponemos parte de la harina, la mitad o más o menos, bueno, una buena cantidad, porque luego tendremos que ir incorporándole más sobre la marcha. Ponemos la sal y mezclamos. Como veis ya está poco pegajosa, así que ahora terminaremos de amasarla un poquitín más en la mesa. Ponemos un poco de harina, la amasamos un poco más, pero yo creo que ya prácticamente está. Tampoco hay que echar... A ver, no os puedo decir una cantidad fija de harina que hay que ponerle, porque es según lo vaya pidiendo la masa. Lo que quiere decir que cuando veáis que ya no está pegajosa ni nada, no se os pega los dedos ni nada, es que ya está. Si ponemos demasiada harina, luego se quedará muy apelmazado y no será una masa ligera. Entonces, como veis, ya no se pega, así que esta ya está lista. Ahora vamos a empezar a hacer los ñoquis. Antes de empezar a darle la forma a los ñoquis, tenemos que tener preparada una bandeja con un trapo de cocina encima. Necesitamos un cuchillo y un tenedor, que es con el que le vamos a dar la formita para que tenga un poco de dibujito en la superficie. Espolvoreamos con harina la mesa, cortamos un trozo de masa y vamos estirando hasta que tenga un grosor como de un dedo. Una vez que lo tenemos, vamos cortando porciones como de 2 centímetros más o menos. Ahora le vamos a dar la forma a los ñoquis. Si queréis podéis dejarlos así ya estarían bien. También los podéis redondear un poquito y dejarlos así, pero yo les voy a hacer un dibujito con el tenedor. Cogemos una porción. Si queréis le dais un poquitín la redondeáis un poco, la ponemos sobre el tenedor, así un poco levantado, apretamos un poquitín en el centro, arrastramos hacia abajo ligeramente y acabamos de redondear con el dedo.
Y ya tenemos un gnocchi listo. La verdad es que es muy entretenido. Yo el primer día que lo hice, a mí me gustan las manualidades, ¿eh? Y me lo pasé en grande, la verdad, porque me quedaban tan chulos y tan todo. Si vemos que está muy pegajosa la masa, cogemos un poquitín de harina de la que tenemos por la mesa, lo rodamos un poquitito y seguimos. En el centro y listo. Ahora sí un poquitín de paciencia para hacerlos todos, pero la verdad es que el resultado va a ser espectacular. Si según vamos cogiendo la masa vemos que está demasiado húmeda y que lo notaremos con el tacto, que necesita harina, pues le vamos incorporando así un poquitito sobre la mesa, que la vaya cogiendo y ya está, no hay nada que hacer nada más. Ya tenemos todos los gnocchi hechos, ahora habrá que hervirlos. Y la harina, ya veis, me ha sobrado toda esta, así que es una cantidad aproximada, dependerá de la cantidad de humedad o de agua que tenga la patata. Y si ya que nos metemos con las manos en la masa queremos aprovechar para hacer más cantidad, podemos congelarlos. Estos los hice ayer y se congelan así antes de cocer. Los he puesto sobre una bandeja con papel de horno, los vamos colocando así separaditos, que no se toquen unos con otros, y cuando estén bien duros simplemente los cogemos, los guardamos en una bolsa de congelación y cuando queramos usarlos hacemos como con estos vamos a hacer, es ponerlos en el agua hirviendo y ya están listos. Cuando esté empezando a hervir ponemos una cucharada de sal y vamos metiendo dentro los ñoquis. Como veis, se van al fondo, tardan como un minutino o dos, ¿veis? Ya están empezando a subir. La verdad es que es una receta muy rica y a mí me divierte mucho hacerla, no sé. Me encanta. ¿Y veis cómo van subiendo? Cuando estén todos arriba, los sacamos con una espumadera y metemos la siguiente tanda. No hay que meter demasiados de cada vez para que no se enfríe el agua. Y ya están nuestros ñoquis. Rematamos con un poquito de queso rallado. Y este es el resultado. Veganízate. Ya veis, tan sencillo como eso, es increíblemente fácil. Yo nunca me había atrevido a hacerla porque me parecía que era muy complicada y tal, pero el otro día me dio por ahí, estuve mirando recetas, la probé y me quedé maravillada de lo fácil que es de hacer, así que bueno, aquí la tenéis. Todos los ingredientes complicadísimos de esta receta los vais a tener abajo en la descripción del vídeo, donde también vais a encontrar los enlaces a todas mis redes sociales. Suscribiros, dadle a la campanita para que no os perdáis ningún vídeo, dejadme un like, compartid con todo el mundo. Muchísimas gracias por visitarme otro día más y nos vemos en la próxima receta. ¡Chao!